Лабра ақыҭаҿы 90 гектар ажьҭрақәа ыҟоуп, урҭ ирцәыхарамкәа аргылара иаҿуп аҩазауади аресторани. Акомплекс даҭааит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Иара иидырбеит ажь аус ахьадырулало, аҩы ахьыҟарҵало азауад. Анаплакы «Аԥсны аҩқәеи аӡқәеи» адиректор хада Николаи Ачба иҳәеит, азауад ҳаамҭа иақәшәо амыругақәа рыла ишеиқәыршәо, аҩы шыҟарҵало рхатә аарыхра иалхны, анаҩс аҭыԥантәи аџьармыкьаҟни аҳәаа нырцәи ишырҭило. Азауад аартра азгәаҭоуп цәыббра актәи азбжазы. Как обстоят дела? Расскажите коротко историю этого предприятия. Значит, предприятие начало строиться в июне прошлого года, то есть начало прямо стройки. Но там были сложности с первыми месяцами погодные. Практически можно сказать, что стройка началась в сентябре прошлого года. Основное финансирование идёт за счёт кредита Российской Федерации. За счёт программы льготного Программа кредитования. Льготного кредитования, совершенно верно. 6% годовых. 6% годовых, и на этот объект выделено 680 миллионов кредитных денег. И какая-то часть денег будет вложена нами самими, собственных средств. Аресторан акәзар, уи аартра ананҳәамзазы иазгәаҭоуп, обиект аҿы аргыларатә усурақәа ахыркәшарахь анеира иаҿуп, убасгьы акәша-мыкәша аҵиаақәа рыла ирԥшӡахоит. Лабратәи акомплекс аҟны иааидкыланы иҟалоит 100 инареиҳаны аусурҭа ҭыԥ ҿыцқәа. Ари обиект ҳтәылауаа реиԥш асасцәагьы аднаԥхьало иҟалоит. Амра Зарандиаԥҳа, Рада Чачаа, Сергеи Қаџьаиа, Аԥсуа телехәаԥшра.